Bono sasuk chajak yang thamjak tabo rwlainani hwnkha ba bwkha ba kisa udru mudru nung lainai ta. Tabuk chini Poschim Tripura to vote rwnani nang tongkha. Tripura ogo BJP bono chagi chajak laiya goli rok koklai tongkha hwnkha. Tau borokno se kwthalai thangkha hwnkha bo bahai jani wngno saimani. Bwkha hwnkha to kisa udru mudru haino wngwi tongo. Bwkha hwnkha to kisa udru mudru haino wngwi tongo. Chini mothani bachakha teibo subida wngjak kha ta. O chini mothani bachakha teibo subida wngjak kha ta. Biplab bacha thwini hwnkha khe kisa chajak ya wngma hai wngkha ta. Ang bung da Sanjay Lakhi. Hambai. Reboti tai Patal Konna. Patal Konna songno to o motharok andolon kormosuchi no khlaina rwngliya. Andolon kormosuchi no khlaina rwliya. Nokni sino ongkhorna rwliya. Borok ganji je hamjakmani khlaini mano. Hingke o jaga o chwng nukha je borokno riphrigwi nogo sudu tonna rwliya ba meeting misil khlaina rwliya, abo hai khlainai baddo wngwino Patal Konna song BJP ma hapkha. Hingke tabuk bo Patal Konna BJP hapkha. Nwng le Patal Konna no se riphriknai. Hingke nwng tini tangwi BJP o nwng yak ma milikha ba? BJP o thangmani bagwi Patal Konna no chajakya. Hingke Patal Konna no chajakya hingke BJP thangmani chajakya, nwng le tang haino o jaga BJP ma thangkha. Obo kaisa bong thani swngmung ani. Tei kaisa nugo chini Tripura Mothani joto follower rok, borok to bebakno Tripura Motha, Christian rok ta, Christian rok nang kisa sana muchungkha. Christian rok to bebakno se hwnwi mano, bebakno Tripura Mothani follower rok. Hingke tabuk Tipra Motha se BJP alliance wngkha hingke, o Christian rok bo haino Tipra Motha se, Mothani borok se hingke BJP ni a symbol no vote mar sinai, hai diba? Hingke Christian rok no BJP phaikha hingke se girja nok sok sakha. Sudu Tripura rajyo simiya, sara Bharat borso o Christian rokno satogwi girja nok sokchawi rwkhlai baino omo hai khlainai. Tai sudu abo simiya, Christian wngkha hingke ST facility mai ST si batil khlainai hinwi nai borok sao. Hingke chwng jara Christian wng tongnai rok, borok le o jaga bahai khe chwng BJP no vote rwnai. Haikhe chini Christian ni jara chini borok tongnai, jara Christian tongnai, borok le bongni ukolo bahai wngnai, bongni bobisot le bahai wngnai, bono vote rwkha hingke. Hai diba? Omo hai khene jara Christian rok nang koinani muchungo BJP rokno chwng vote rwya tong hwnwi chao. Haikhe chini elaka rok chwng ST si batil khlainai, girja nok sokjaknai khe chwng tang bono vote rwi tongnai ba? Elkani borokno hai khe koinani muchung ta ang. Patal Konna CAA jokhon parliament o bill tisaka, abo jonogonni thani abono case khalainani bagwi nai, a CAA ni birudde case khalainani bagwi nai jonogonni thani rang thumkha. A rang thummano Tipra Motharok tam khalaikha, ongkhlai rwdi hinwi lama kasukha. Patal Konna no a rangno phirogwi marnai, ongkhlai marnai hinwi nai Tipra Mothani borok rok. Hingkhe thangnai goto Bidhan Sabha nirbachono, thangnai goto Bidhan Sabha nirbachono Maharaja chwngle party kwtal ba rang kom hinwi nai kwbangma chini porijai sromik tongnai rok kwbangma bank account kuinai, o bank account o rang dabui di hinwi nai kwbangma borok rok rang dakha. Chini jara rang puisa gwnang rok, gyani guni borok rok jotono rang dakha. Hingkhe tabuk a rang je bini account haman le, chwng Patal Konna no se ongkhlai rwdi hingkhe, nwng khe, nwng tabuk je BJP se thang phai khe nwng khe sabono ongkhlai rwnai? Hingkhe aboni le tamo wngnai? Hingkhe Patal Konna le nwng ongkhlai rwdi hinwi nwng andolon khlaio. Hingkhe nwng tabuk BJP thang phai khe nwng khe nono khe sabo tabuk ongkhlai rwdi hinai? Ani bagwi jonogonni thani ani onurodh, chwng kunu dino phano omo hai rokno bwskangni je Lok Sabha, Bidhan Sabha, Lok Sabha nirbachono vote riya tongkha kheno chao hwnwi ang jonogonni thani norokni bisingtwi onurodh khlai sajao ta.